Le bontate lebitso la ka ke Morena Sebonomoya Ramainwane Koung Hatchere. Ke motswadi wa Tabane Sebonomoya Ramainwane. Ke ntate Matsale wa Mathulare Ramainwane bao re leng mona ka ditaba tsa bona. Jwalo ka ha ke ile ka le mema hoseng setsiketsing ditaba tseo re neng re di tletse mona tsa ho tla utlwa hore na Tabane o qoswa ka eng. Ha di so be teng hobane ha re so kene ka lekgotleng. Re bolellwa ke mmuelli wa hae hore ha ho fihlwa ka ho ba tjhotjhisi ka mane, ba tjhotjhisi ba fumana hore ditaba tse utluweng mona ka tsona di kgeqe. Jwale motjhotjhisi o hlolwa ho isa ditaba tse sekgeqe ka lekgotleng. Ka lebaka leo mapolesa a kgutlele Tabane, ba kgutlele ha mabote kwana, ba o lokisa ditaba tseno tsa bona. Batle mohlang ba kwetseng dikgeqe tse. Sena se bolela hore nna le lona jwale re kgutla lekgotleng lena la Berea la Masterata toropong ya Teateaneng, re sa tsebe hore na Tabane o tshwaretswe eng, hobane ha hona lengolo la qoso ka pela lekgotla le badilweng hore re tle re tsebe hore ditaba ke tsena. Ya utlwala taba ena. Jwale ho tshwanelang ho etsahala hona jwale baratuwa ba ka moo jwale ke bolellwang ke mapolesa a mo tlisitseng mona ka teng. A sa emetse ditabanyana tsa ona tseo ke sa di utlwisising, a tle a boele a tsebe ho tsamaya le yena a kgutlele ha mabote. Hore na ha fihla ha mabote a tla etsa eng ka yena, tjhe moo ha ke tsebe. Ke tla boela ke a sala morao mapolesa ano le yena ke tle ke o bona hore na ha ba fihla mane ba mo lokolla kapa ba boetse ba mo boloka hape. Le tla lemoha hore o sa qetile matsatsi a 3 diseleng tsa mapolesa mane ha mabote le masiu a 2 jwale. Lena ke letsatsi la 4 mme tsa ba bosiu ba 3 haeba o tla kgutlela teng. Ke nahana hore ha ke itsalo ke hlalositse, empa haeba ona le a ka ratang ho mpotsa dipotso, a botse dipotso ka bokgutshwanyane.